Matthai thawngṭha dal 16nak, caang khatnak in caang linak tiang, a cungtlangpi khuaruahhar tuah an fial. Farasi mi le Sadusi mi tlawmpal kha Jesuh sinah cun an ra i amah kha foih an duh caah vancung in a rungmi khuaruahhar kan hmuhsak tuah an ti. Cun Jesuh nih cun zanlei ah cun vankam a sen, thaizing cu khua a ṭha lai nan ti i zinglei ah cun vankam a sen i khua a dawm. Nihin cu ruah a sur lai nan ti. Nikhua zeidah a lawh lai ti kha van nan zohnak in nan hngalh khawh. Sihmanhsehlaw atu caan hmelchunhnak hi cu an sullam nan hngal kho hna lo. Tuchan mi hi miṭhalo le Pathian zei i a rel lomi nan si. Khuaruahharnak tuah nan ka fial, sihmanhsehlaw ka tuah lai lo. Khuaruahharnak tuahpiak nan si dingmi cu Jonah khuaruahharnak lawnglawng kha a si lai, tiah a ti. Cun lo diam in a kaltak hna. Matthai thawngṭha dal 16nak, caang nganak in caang 12nak tiang, a cungtlangpi Farasi mi le Sadusi mi thilnu. A zultu pawl cu rili khattelei kam ah lawng in an va kal ah khan changreu phorh an philh. Jesuh nih cun a thawh hna i, Farasi mi hna le Sadusi mi hna, thilnu kha i ralring u, tiah a ti hna. Cu tikah anmah le anmah cu hi bia a chim hi changreu kan i phorh lo caah a si, tiah an i ceih. Jesuh nih a chimmi cu a hngalh i cucaah changreu nan ngeih lo kong kha zeicahdah nan i ceih len ko? Nan zumhnak a va tlawm hringhran dah! Nan hngal kho bal rih lo maw? Changreu hlum nga in minung 5000 ka dangh hna ah khan sei zeizat dah nan char kha nan hngal ti lo maw? Cun hlum sarih in 4000 ka dangh hna ah khan tah sei zeizat dah nan char kha? Nannih kan chimhmi hna hi changreu kong a si lo tiah zeitindah nan hngalh khawh lo ee? Farasi mi le Sadusi mi hna thilnu cu i ralring tuah u, tiah a ti hna. Khi tikah a zultu pawl nih khan i ralring u a kan timi hi changreu rawhnak thilnu kha si loin Farasi mi hna le Sadusi mi hna cawnpiaknak kha a si ti kha an hngalh. Matthai thawngṭha dal 16nak, caang 33nak in caang 20nak tiang, a cungtlangpi Peter nih Jesuh kong a phuan. Jesuh cu Sisaria Filipi khua pawng ram ah khan a va kal i a zultu hna cu mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah tiah a hal hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti. A cheu nih Elijah a si an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhatkhat dik a si an in ti tiah an leh. Cun a thawh hna i, Nannih tah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i, A nungmi Pathian Fapa, Messiah kha na si, tiah a ti. Jesuh nih cun, Johan fapa Simon, mi vanṭha ngaingai na si. Zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i a ummi ka Pa nih an pekmi a si. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Vancung pennak hunnak tawhfung cu kan pek lai i vawleicung i na hrenhmi cu vancung zongah hrenh a si lai i vawleicung i na onhmi cu vancung zongah onh a si lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih Messiah a si cu ahohmanh chim hna hlah u tiah a thlauh hna. Matthai Thawngṭha dal 16nak, caang 21nak in caang 28nak tiang. A cungtlangpi temhnak le thihnak a in ding a chimh hna. Cu caan thawk cun Jesuh nih a zultu hna cu Jerusalem ah ka kal lai i upa hna le tlangbawi ngan upa pawl hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih harnak tampi an ka pek lai. An ka thah lai i nithum ni ah nunter ṭhan ka si lai tiah fiang tein a chimh hna. Peter nih a dang deuh ah khin a hei i kalpi i a mawhchiat. Bawipa, hi thil cu Pathian nih na cungah tlunter sawh hlah seh tiah a ti. Jesuh cu a hun i mer i Peter cu Satan ka sinah um hlah. Na ruahnak hi Pathian ruahnak si loin minung ruahnak a si caah ka caah dawntu na si tiah a ti. Cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i, Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan i philh i nan vailamtahnak nan i put i nan ka zulh a herh. Zeicahtiah ahohmanh mah nunnak humhak a duhmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi cu a nunnak a hmumi a si lai. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo. A nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. Mi Fapa hi ka Pa sunparnak in tuan ah ka vancungmi hna he ka ra lai i mi vialte kha an rianṭuan ning cio in laksawng ka pek hna lai. Hihi philh hlah u, Mi Fapa cu siangpahrang bantukin ka rat nan ka hmuh hlan cu a thi lo dingmi hika ah hin nan um, tiah a ti hna.